dalam 2 rakaat ini. Yang pertama kita membaca Al-Fatihah, setelah itu baru membaca surat pertama yaitu Inna A'tainakal Kautsar sampai akhir. Jumlahnya sebanyak 17 kali. Terus setelah itu baca Al-Ikhlas 5 kali. Terus kemudian Al-Falaq 1 kali dan An-Nas 1 kali. Sama juga untuk rakaat kedua pun seperti itu. Jadi Al-Kautsar 17 kali, Al-Ikhlas 5 kali, terus kemudian Al-Falaq 1 kali dan An-Nas 1 kali. Setelah itu salam dan sholat lagi 2 rakaat berikutnya sama dengan surat setelah Al-Fatihah membaca jumlah seperti itu. Salli sunatul hajat al-qataini imaman ta'lam. Allahu akbar. Alhamdulillah wa rahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli lillahi inna syani'aka Inna a'tainakal kautsar fasholli lillahi inna syani'aka Inna a'tainakal kautsar fasholli lillahi inna syani'aka أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إنا أعطيناك الكوثر فصل لنا شانئك. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم العظيم فلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر الفاسد بقدر ما شاء بسم الله قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحية لله السلام عليك ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم صلي صدر حاجة ركعتين وأنا تعلم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر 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 فصل إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شأنك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل إنا أعطيناك الكوثر فصل إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل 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 بكرنا شر بدر صلى الله عليه وسلم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد قل الله أحد الله الصمد الله أكبر بسم الله قل أعوذ برب من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الحاسد من شر قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل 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 قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد قل الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد الله قل أعوذ برب من شر ما خلق ومن شر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم نبي رحمة الله وبركاته. السلام عليكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائي وإخواني أمين أمر السلام صلى الله وسلم عليهم. شنو الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخاشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء عصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إذن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نوركم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم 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 سلام قولا من رب رحيم
قال من رب رحيم سلام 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 قال من رب رحيم
سلام قال من رب الرحيم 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء طمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ada waktu 15 menit sebelum Isya. Sebelum doa, mungkin sedikit saya
sampaikan tentang masalah Rabu Wekasan. Alhamdulillah, tentu yang pertama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini Allah masih berkenan memberikan kepada kita jutaan nikmat yang kita bisa rasakan, wabil khusus di malam hari ini adalah nikmat iman dan Islam. Kemudian nikmat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, yang paling penting juga adalah nikmat sehatul afiat. Karena beberapa kali saya sudah sampaikan, tiga nikmat ini saling mengikat satu sama lain. Kita iman, kita Islam, namun kalau sakit ya tentu akan sulit untuk bisa datang ke masjid yang penuh berkah ini. Sebaliknya juga, kalaupun dua nikmat cukup seperti iman, Islam, kita yakin amalan, bacaan, wirid, zikir, yasin yang telah kita baca bersama, salat hajat yang sudah kita lakukan, itu penuh dengan pahala, penuh dengan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita sehat, mampu sebenarnya kita hadir. Namun kalau tidak ada hidayah, kita tidak diberikan keinginan oleh Allah, maka akan berat tentunya untuk datang ke tempat yang penuh berkah ini. Alhamdulillah, semoga kita betul-betul menjadi hamba Allah pilihan yang beruntung bisa melaksanakan kegiatan pada malam hari ini, yaitu malam Rabu Kasan, malam Rabu akhir dari bulan Safar. Karena insyaallah pada besok malam kita lanjutkan wa qalilu min akhirin, itu ada dalam surat Al-Waqiah. Jadi memang sangat sedikit orang yang bisa melaksanakan kegiatan-kegiatan ibadah. Makanya kita harus banyak bersyukur kepada Allah, karena di antara miliaran manusia atau mungkin ratusan juta umat muslim yang ada di Indonesia, hanya berapa orang saja yang dipilih oleh Allah bisa melaksanakan ibadah dengan baik. Maka saya katakan berkali-kali, syukuri hal ini, karena ini merupakan nikmat besar yang Allah anugerahkan kepada kita. Kemudian yang kedua, salawat dan salam kita haturkan ke hariban Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, Nabi harapan kita, Nabi panutan kita. Dan insyaallah besok malam adalah malam Maulid, malam yang sebelumnya tidak ada apa-apanya, malam yang sebenarnya terdahulu tidak ada harga sama sekali. Ketika orang menyebutkan bulan Rabiul Awal, orang akan bertanya, ada apa dengan Rabiul Awal? Biasa aja. Beda dengan bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan sudah tahu, karena bulan Ramadan adalah bulan mulia, karena di dalamnya turun namanya malam Lailatul Qadar. Ketika menyebut misalkan bulan Muharram, tahu. Dzulqa'dah, tahu mereka sebagai bulan hurum. Dzulhijjah itu adalah bulan haji. Muharram, Rajab itu di antara 4 bulan, 4 yang diagungkan oleh Allah. Tapi ketika kita menyebut Rabiul Awal, orang bertanya, ada apa dengan Rabiul Awal? Tidak ada artinya dulu. Namun ketika Nabi Muhammad SAW terlahir pada bulan Maulid atau bulan Rabiul Awal, barulah bulan ini menjadi bulan yang sangat mulia. Orang mengagungkan bulan Rabiul Awal yang dulu tidak ada harganya, hanya dianggap bulan biasa, tapi karena Nabi Muhammad terlahir di dalamnya, maka Maulid pun menjadi mulia. Nah ini alhamdulillah, sama dengan kita. Kalau kita menyandingkan Nabi Muhammad, terus kemudian kita menyebut nama Nabi Muhammad, berselawat sebanyak-banyak kepada Nabi Muhammad, dan dalam diri jiwa kita selalu teruntai selawat kepada Nabi Muhammad, insyaallah kita akan diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Nabi Muhammad berada dalam jiwa raga kita. Para hadirin jamaah Masjid Nubuwah yang berkah Allah Subhanahu wa taala, untuk berhubungan dengan bulan akhir dari Safar ini yang terkait dengan Rabu Wekasan, sebenarnya hingga saat ini masih kontroversi. Memang ada Nabi dalam hadisnya mengatakan, la adwa wala tayyarata wala hamata wala safarah. Nabi memang sempat dalam hadisnya menyampaikan kepada kita tidak ada naas dalam bulan Safar. Betul.
sesuai dengan apa yang disampaikan Nabi Muhammad SAW. Tapi kita perlu ketahui bahwa ada ulama yang saya baca di media Tebu Ireng online ya. Di NU juga ada keterangan itu, saya baca bahwa sebenarnya ketika Nabi Muhammad itu melarang jangan takut tidak ada naas bulan Safar, sebenarnya Nabi ini ingin mematahkan kebiasaannya orang Arab dulu. Orang Arab dulu ketika bulan memasuki bulan Safar, mereka betul-betul takut dan panik dan mereka betul-betul tidak mau keluar rumah. Fokus di dalam, kenapa? Takut kalau saya keluar di bulan Safar, saya akan kena penyakit atau kena musibah dan sehingga akan mencelakakan diri saya. Sehingga mereka betul-betul mengunci diri mereka, enggak mau kemana-mana sebelum bulan Safar. Maka Nabi pun mengatakan tidak ada naas bulan Safar. Itu sebenarnya ada yang mengatakan hadis itu berlaku kepada mereka dunia Arab yang sangat mengkhawatirkan, takut terhadap bulan Safar. Namun dalam kitab lain, dan ini sebenarnya kitab banyak ya, banyak referensinya, banyak rujukan. Di sini macam-macam kitab yang membahas tentang kitab Rebu Wekasan. Yang pertama adalah anjuran Syekh Ahmad bin Umar Ad-Dairabi dalam kitab Fathul Malik Al-Majid Al-Mu'allaf li Naf'il Abid wa Qam'il Kulli Jabbar Anid, yang disebut sebagai kitab Mujarrabat Ad-Dairabi. Kemudian juga kita pembahasan tentang Rebu Wekasan juga tentang hari naas juga disebut dalam kitab Al-Jawahir Al-Khams karya Syekh Muhammad bin Khairuddin Al-Athhar. Banyak juga, bahkan disampaikan juga ada kitab termasuk Kanzun Najwa was Surur juga menyampaikan tentang Rebu Wekasan. Rebu Wekasan ini merupakan hari Rabu di akhir yang dinamakan sebagai sebagai hari naas, karena dalam setiap akhir dari Rabu itu di akhir tahun itu katanya ada yang namanya naas. Dan kebetulan pernah hal ini terjadi ketika pada masa Nabi Hud alaihissalam. Nabi Hud itu nabi yang makamnya ada di Yaman ya, di Hadramut. Di sana terkenal dengan namanya kaum Ad. Ya, kaum Ad itu adalah kaum yang sangat kuat, mereka hebat, mereka perkasa. Jadi walaupun mereka misalkan tidak pakai tidak fitness, jadi tubuh mereka sudah berotot karena kerjanya mereka hebat. Namun di balik kelebihan yang Allah berikan kepada mereka, ternyata mereka menjadikannya kekuatan mereka yaitu dengan banyak melakukan maksiat. Ketika Nabi Hud diutus oleh Allah untuk menyebarkan tauhid kepada mereka, tapi mereka ternyata mengingkari. Mereka tidak mau dan tetap menyembah patung. Sehingga Allah murka dan mereka kemudian diuji dibalas disiksa, diadab oleh Allah selama 8 hari 7 malam. Di selama 8 hari 7 malam mereka mendapatkan adab dari Allah berupa angin yang sangat kencang, topan namanya ya. Dan Allah mengatakan dalam Al-Quran, ada dalam surah Al-Qamar ayat 19, Allah mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, inna arsalna alaihim rihan sorsoron fi yawmi nahsin mustamir. Sungguhnya kami telah menghembuskan kepada mereka angin yang sangat kencang pada hari naas yang terus menerus. Di Al-Quran pun Allah mengatakan hari naas ada juga ternyata. Ya, dan itu menimpa kepada kaum Ad, kaum pada masa Nabi Hud alaihissalam. Sehingga karena mereka menentang Allah, tidak tunduk terhadap perintah dari Nabi Hud alaihissalam, tetap dengan kemungkarannya, tetap dengan kemaksiatannya, maka mereka dikenai musim yang sangat panjang. Tidak taunya ketika kemarau sudah panjang berlangsung, ada hujan datang. Tapi hujan mereka senang pertamanya, alhamdulillah hujan, karena sudah lama kemarau. Tapi ternyata bukan hujan untuk menyembuhkan, bukan menumbuhkan, tapi ternyata hujan yang Allah berikan kepada mereka adalah hujan adab. Jadi mereka itu diterpa angin sangat kencang. Angin kencangnya sampai diibaratkan sama dengan pohon kurma. Jadi kurmanya itu berontokan, rontok kemana-mana, diterpa angin. Seperti itu mereka juga. Jadi sama kayak diembus angin, mereka tercecer ke sana kemari.
Ada yang diangkat, kena angin, ketopang, kemudian jeblok. Jadi ketika jatuh ke tanah, mereka sudah patah dan mereka sudah binasa, sudah mati. Itulah. Dan itu berlangsung selama 8 hari 7 malam. Itu namanya hari Naas. Nah, jadi dari pendapat ini maka disampaikan ternyata memang hari Naas ada. Dan dalam kitab Kanzun Najwa was Surur disampaikan bahwa dalam keterangan di Rabu akhir pada akhir bulan Safar ini ada seorang wali yang sangat terkenal dan mereka sudah sampai ke derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala dan mereka mengatakan bahwa pada bulan Safar akhir yaitu Rabu Wekasan Allah menurunkan sebanyak 320.000 berbagai macam bencana. 320.000 berbagai macam penyakit yang terkumpul satu waktu diturunkan. Makanya ini kita tidak tahu yang 320.000 ini masuk ke siapa, mengenai siapa. Maka sebab itu kita memohon kepada Allah dengan berkah Yasin yang kita baca, dengan bacaan yang kita amalkan, dengan sholat hajat yang kita minta kepada Allah. Semoga kalau misalkan memang itu terjadi turun di akhir atau Rabu Wekasan ini, semoga betul-betul tidak sampai mengenai kita semua. Dan semoga kita dilindungi oleh Allah dari berbagai macam bencana, baik kita dan keluarga kita semuanya, khususnya juga termasuk keluarga Keraton Harmoni bagi Allah Subhanahu wa taala. Demikian bisa kami sampaikan tentang hari Naas dan kita memohon kita berdoa bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala agar musibah dijauhkan dari kita. Semoga Allah memberikan kepada kita kebahagiaan yang abadi, kebahagiaan dunia maupun di akhirat. Amin Allahumma rabbal alamin. Demikian bisa kami sampaikan. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا شديد القوى ويا شديد المحال يا عزيز ذلت لعزتك جميع خلقك اكفنا من جميع خلقك يا محسن يا مجمل يا متفضل يا منعم يا مكرم يا من لا إله إلا أنت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بسر الحسن وأخيه وجده وأبيه اكفني شر هذا اليوم ويا ينزل فيه يا كافي فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله من ربنا تقبل منا بسر الفاتحة.